Dari Amerika ini, dari Amerika punya ini. Amerika. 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 Oh, ini semua barang dari Amerika, guys. Face in your face.看出去外面都是樱花，都是山。知道，这个是窗户。对，那个伞。哦，窗户。窗户看出去。对，我dari jendela melihat keluar。厉害，对不对？对。ini juga pakai apa? Pakai bahan. Ini juga pakai bahan bikinnya ya. Bagus ya. Indah sekali. Ini majikan yang ini. Kita tadi habis foto-foto di sini, guys. Nuh, majikan lagi ngirimi foto ke HP Nenyong. Lihat tas ini lagi. Bagus-bagus ya. Kontol. Nggak boleh pegang-pegang, nonton doang tapi nggak boleh pegang-pegang. Tuh, 光飞天就有分很多种，那小姐姐做的是音乐的，music， 笛子，尺八，那个叫做尺八，尺八，对，这是古时候的乐器，这两个都一样，对，Masya Allah, Masya Allah, cente. Ini adalah cermin, pusat di dunia.
kan karena ini bagus dan tahan好看都是从美国找回来的、从美国回来美国找回来的bagus asli像上面那些红红的去美国接阿嬷回来的时候再买、对、去逛然后去买回来你的哦 America 你的 America 不一样 America America 这些都是 America 买不到阿嬷在美国的时候姐姐去接我哦ini semua barang dari America guys、对这些都是 America 买回来的真的semuanya ini asli ini asli ini asli nggak boleh dipegang ya asli ini dari Amerika asli dari Amerika ini Amerika punya ini nih Amerika punya ini ya Amerika punya keren ini juga Amerika semua barangnya branded semua barangnya keren majikanku hebat ini dia orangnya hebat kan Panggoyong ada yang asli juga keren ya keren banget然后那个嘴巴红红的嘴巴是小姐姐用绣线去绣的这个都变魔太高了啊没有看你就这样这个